Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Nink'e xsahil aach'ool chiru li jun k'amok a'in li xjolomil li qatzolb'al chiru li kutan a'in naxye jun chik jalam u ut li chaq'rab' re xloq'oninkil ru. Chiru li kutan ewer xoo'aatinak chirix jun li jalam u li kiyiib'aak sa' xk'ab'a' li qawa' Nabucodonosor li awab'ej re Babilonia ut anaqwan yoqo rilb'al jun chik li jalam u nawb'il xb'aan naab'aleb' li qas qiitz'in, naab'aleb' li poyanam, naab'aleb' laj paab'anel. Chanru naq wan rilom li hu Daniel rik'in li hu Apocalipsis chirix li k'aru yo chi k'ulmank malaj chirix li taak'ulmanq sa' xraqikeb' li kutan? Yooko chi aatinak chirix li xloq'oninkil li jalam u malaj li kamk. A'an ajwi' li naxk'ut chiqu li hu Apocalipsis chirix li xloq'oninkil li reetalil malaj li xjalam u jun li chaq'rab' li tixteneb' kamk sa' xb'eeneb' li ink'a' te'loq'oninq re li jalam u a'in. Apocalipsis 13:15 naxye, Kik'ehe'k xwankil chi xk'eeb'al xyu'am li xjalam u li josq' aj xul re naq taa'aatinaq ut tixk'eheb' chi kamk jo' k'ihaleb' li ink'a' te'loq'oninq re li xjalam u li xul. Li xtenamit li Qaawa' Yos yo chi b'oqe'k anaqwan chi xloq'oninkil laj Yob'tesihom re li choxa ch'och', li palaw ut eb' li yo'leb'aal ha', naraj naxye, a' laj Yob'tesinel re chixjunil li k'aru wank. Ab'anan, li maa'us aj winq yo chi xyalb'al ajwi' rib' rik'in li Qaawa' Yos, rik'in li loq'onink a'in. Chiru li kutan ewer xqil chanru naq eb' li oxib'eb' li saaj winq a'in ink'a' ke'raj xloq'oninkil li jalam uuch. Ut a'an li yo chi b'aanumank anaqwan, jun li nimla b'alaq' re xloq'oninkil ru li xjalam u li xul malaj li maa'us aj winq, ut maawa' a' li xloq'oninkil ru li Qaawa' Yos. Sa' li hu Romanos capítulo 1 versículo 18 ut sa' li versículo 23 ajwi' naxye chi kama'in, Li xjosq'il li Yos yo chaq chi k'utunk toj sa' choxa sa' xb'eeneb' chixjunil li maak ut sa' xb'een chixjunil li xmaa'usilaleb' li tenamit li neke'ramok re li yaal rik'in li xmaak'a'il li tiikilal. Ut li versículo 23 naxye, Ut ke'xjal li xnimal xloq'al li Yos ink'a' nalajk na'oso'k rik'in xjalam u winq li na'oso'k, rik'in xjalam uheb' li xik'anel xul, eb' li xul kaib'eb' roq ut eb' li neke'xjukuki rib' chiru ch'och'. Qak'e reetal naq yaal tz'aqal li ruuchich'och' a'an li naxb'aanu, xk'eeb'al xloq'al chixjunileb' li yoob'tesinb'il yal xb'aan ruq' li winq ut xb'aan ajwi' li Yos. Ab'an maajun reheb' a'an xk'ulub' li loq'al, jun ajwi' li naxk'ulub' chixjunil li loq'al, ut a'an ka'ajwi' li Qaawa' Yos. Apocalipsis 14, 9 ut 10 naxye ajwi' chi kama'in, Moqon, jun chik li ánjel, a' li rox, kitaaqenk reheb' ut kixye chi kaw xyaab' xkux, Wi junaq tixloq'oni li josq' aj xul jo'wi' li xjalam u ut tixk'ul li reetalil chi xpeekem malaj chi ruq', taachalq tojb'a-maak sa' xb'een, tento taaruk' li xb'iinul xjosq'il li Yos, li ak k'eeb'il chi maak'a' xyu sa' li xsek'ul li xjosq'il, ut taarahob'tesiiq rik'in xam ut asuupr chiruheb' li santil ánjel ut chiru li Karneer. Qak'ehaq reetal, at was wiitz'in, Naq li loq'onink, jo' tana ajwi' li xloq'oninkil ru li reetalil li xul malaj li xjalam u li xul malaj xloq'oninkil ajwi' ru li maa'us aj winq, moko na'uxmank ta ka'ajwi' sa' xwiq'ib'ankil aawib' malaj xhupub'ankil aawib' chiru, xk'atb'al laapom chiru, xyeechi'inkil junaq laamayej chiru, junaq li jalam u malaj k'a' chik re ru li yal yoob'tesinb'il xb'aan li Yos, yooko chi loq'onink jalam u naq laa'o ajwi' tiiko chik rik'in junaq li k'a'uxl, junaq li na'leb', junaq li b'aanuhom. Naq naqakanab' li Qaawa' Yos sa' xkab'il ut moko tiiko ta chiru li Qaawa' Yos. Ut naq naqak'e reetal chixjunil li k'aru kixb'aanu chirix li qakolb'al sa' xq'axtesinkil li Ralal chi kamk chiru li krus sa' qak'ab'a', naqak'e reetal naq ka'aj ka'ajwi' a'an naxk'ulub'a li loq'al. Chixjunil li loq'onink jun tesal a' yaal chanru xb'aanunkil moko re ta chik li Qaawa' Dios. Jo'kan tana naq li Qaawa' Jesús kixye sa' li hu Mateo capítulo 12 versículo 30. Ani ink'a' na'okenk chiwix, xik' nikinril, ut ink'a' naxokok wochb'een, pajink naxb'aanu. Tz'aqal ch'a'aj rab'inkil chixjunil a'in. Chixjunil li k'aru yookeb' chi k'ulmank rub'elaj li xkab' k'ulunik li Qaawa' Jesus, yookeb' xtz'aqob'resinkil ru li hoonal a'an, li yookeb' chi k'ulmank, li yookeb' chi tz'aqlok ru sa' xnaq' qu anaqwan ajwi'. Jo'kan naq nakatinb'oq jun sut wi' chik at was wiitz'in. Mich'inan taxaq laach'ool sa' laapaab'aal. Chapatz' laatenq'ankil re li Qaawa' Dios naq a'an tixch'olob' ajwi' raj chawu li raatin li b'arwan ink'a' nakana chi ch'olch'o chawu. Sik' laatenq'ankil re xtawb'al ru wi jo'ka'an narataw laach'ool. Li xk'ulunik li Qaawa' moqon chaq, jo'kan naq aajel ru naq tqakawresi qib', tqayal qaq'e anaqwan ajwi'. Maak'a' aj e li b'ihomal xb'aan naq li qayu'am arin wank li roso'jik. Qasik'aq b'an chixjunil li choxahil li naxyeechi'i qe li Qaawa' Dios re naq taqayal xsahil jun q'e jun q'e kutan rochb'een li Dios laj Kolol qe. B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni sa' li qak'anjel a'in. Nakatinb'oq junelik re naq tinaawochb'eeni sa' jun chik li qak'anjel.